Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wa la udwana illa 'alal zalimin. Subhanaka la 'ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli amma ba'du. Apa kabar para pemirsa dimanapun Anda sedang bahagia tika dan saat ini, khususnya mereka-mereka yang bergiat menyebarkan dakwah melalui suara kita. Mudah-mudahan ibu-ibu, mbak sekalian selalu dalam lindungan Allah Subhanahu wa taala. Hari ini adalah hari yang ketujuh kita berpuasa. Bertepatan dengan 1446 Hijrah bersamaan dengan 8 Maret 2025. Sebelum ini kita telah membahas tentang kewajiban berpuasa dan bilakah puasa itu dilaksanakan. Pada kesempatan ini, saya ingin mengajak para pemirsa yang dirahmati Allah sekalian, dimanapun Anda sedang bahagia tika dan saat ini, akan membahas tentang definisi puasa. Jadi puasa, menurut bahasa adalah menahan. Jadi kalau ada di antara pekerja migran kita yang tidak pulang ke Indonesia, dia bertahan di Singapura, itu pun juga puasa. Inni shaimun. Sesungguhnya saya berpuasa. Jadi menahan diri daripada perkara-perkara. Balik ke Indonesia, berkata-kata keji dan seumpamanya, itu pun juga diri puasa. Tapi puasa yang sesungguhnya dari segi istilah adalah menahan diri daripada perkara-perkara yang membatalkan puasa. Dari semenjak terbitnya matahari hinggalah terbenamnya matahari. Demikianlah para pemirsa yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Di sini saya ingin sharing tentang definisi puasa. Sekarang kita masuk kepada syarat-syarat wajib puasa. Syarat wajibnya puasa ada 3. Pertama, Islam. Yang kedua, mukallaf. Yang ketiga, kuat mengerjakan puasa. Jadi Islam di sini adalah sebagai prasyarat wajibnya puasa. Jadi kalau ada orang yang tidak Islam, dia makan sahur, dia duduk, dia menahan diri, sampailah berbuka puasa, maka dia tidak dapat apa-apa pun. Haba'an mansurah, seperti debu yang berterbangan. Kenapa? Karena dia tidak masuk dalam syarat ataupun syarat wajibnya puasa. Yang kedua adalah mukallaf. Mukallaf ini maknanya sudah mampu membezakan mana yang baik, mana yang buruk. Jadi mukallaf ini maknanya mampu. La yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Allah tidak membebankan hambanya sesuai dengan apa kemampuannya. Jadi mukallaf di sini maknanya mampu, walaupun dia kecil, walaupun dia belum akil balik, tapi dia mampu, maka suruhlah dia berpuasa ketika usianya anak kita 7 tahun. Ketika usianya 10 tahun, kita boleh paksa dia. Pukul dia, tapi pukul kasih sayang. Bukan pukul balas dendam. Ya. Habis kalau dia sudah akil balik, barulah dia wajib berpuasa. Berapa ukuran akil balik? Akil balik itu bagi laki-laki sudah 15 tahun. Ataupun dia sudah mimpi basah. Keluar air mani, minta maaf. Bagi kaum wanita 9 tahun. Ataupun lebih. Tengok, bila dia datang haid. Yang ketiga, syarat sah berpuasa ini adalah kuat mengerjakan puasa. Jadi kalau orang tua yang sudah tidak boleh berpuasa, maka baginya tidak boleh berpuasa dan dia kena wajib bayar fidyah. Kemudian ada syarat-syarat sahnya puasa. Ada Islam, sama tadi dengan syarat wajib puasa. Yang kedua, berakal. Jadi orang yang berakal yang wajib berpuasa.
suci daripada haid dan nifas. Ini khusus untuk kaum wanita. Haid itu adalah darah penyakit yang biasanya 7 hari, maksimalnya adalah 15 hari. Jadi kalau ada yang keluar selepas 15 hari, ia dipanggil dengan darah istikhadah, maknanya darah penyakit. Dia boleh mandi, kemudian dia boleh puasa. Begitu juga solat. Manakala nifas adalah selepas wiladah, selepas melahirkan. Syarat sah puasa yang keempat, niat. Jadi kita, Imam Syafi'i, wajib hukumnya kita berniat pada malam harinya. Niatnya lazim. Nawaitu sawma ghadin an adai faradhi syahri ramadhana hadhihi sanati lillahi ta'ala. Sengaja aku berniat puasa esok hari pada bulan suci Ramadan ini lillahi ta'ala. Bagaimana kalau kita lupa? Maka tetap baginya wajib berpuasa dan dia kena qadha di luar bulan suci Ramadan. Kenapa? Karena niat kita lakukan. Tapi ada ulama membolehkan kita berniat awal Ramadan 30 hari penuh. Sengaja ke puasa selama 1 bulan penuh. In case kalau kita lupa, kita boleh teruskan puasa kita dan kita tak perlu qadha dan tak perlu membayar fidyah. Yang kelima, para pemirsa yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, menahan diri daripada perkara yang membatalkan puasa daripada terbitnya matahari sampai terbenamnya matahari. Nanti insya-Allah pada uraian berikutnya kita akan membahas tentang perkara-perkara yang membatalkan puasa. Dan siapakah mereka yang tidak boleh berpuasa tapi dia kena bayar fidyah dan dia kena qadha. Dan ada juga mereka yang hanya puasa sahaja, tak perlu membayar fidyah. Jadi inilah dia syarat-syarat sahnya puasa. Jadi syarat wajib puasa 3, syarat sah puasa ada 5. Demikianlah para pemirsa yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan bermanfaat khusus pada diri saya pribadi dan para pemirsa yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Ya. Jadi sekian dan demikianlah. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wabiridhu wal inayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.